Korin kawhhran hnenih Paul cakuat pakhatnak, bung 12 cang 1 in cang 31 tiang siarnak kan nei tlang pei. Thlarau laksawng. U le nau tla, Thlarau Thianghlim ih pekmi laksawng thu thawn pehpar aw in ca nan rak nganmi ih thuhla ah thudik nan theih dingah ka lo duhsakmi a um. Khawvel mi nan rak si lai ahcun zinpeng nan zawh ih nunnak nei lo milem pawl nan rak biak. Asinain Pathian Thlarau ih hruaimi pawl cun Jesuh cu siatserh si ko seh, an ti thei lo ding ih Thlarau Thianghlim ih hruaimi pawl lawngin Jesuh cu Bawi a si, an ti thei ding. Thlarau laksawng cu a phunphun a um, asinain cuih laksawng pawl hmuahhmuah a petu cu Thlarau amah lawng a si. Bawipa ih hnaṭuan hi a phunphun a um, asinain kan renmi Bawipa cu amah pakhat lawng a si. Hnaṭuan theinak hi a phunphun a um, asinain cuih hnaṭuan theinak cu zozo hnen khalah an tawk zawn ciar in a petu cu Pathian amah thotho a si. Kan hnenih Thlarau a um kha phun khat khat in a lang ih cumi cu misenpi ṭhathnemnak hrangah a si. Thlarau in mi pakhat cu fimnak thawn simthiamnak a pek ih a dang pakhat cu cuih Thlarau in theihnak thu simfiang theinak a pek. Cuih Thlarau thotho in mi pakhat cu rinnak a pek ih midang pakhat cu mina damter theinak a pek. Thlarau in mi pakhat hnenah mangbangza tuah theinak a pek ih a dang hnenah profet bangin thusim thiamnak a pek. A dang pakhat hnenah thlarau laksawng thleidan thiamnak a pek. Cuvek thotho in mi pakhat hnenah theih lo ṭong ih ṭong theinak a pek ih midang hnenah cuti ih an ṭongmi simfiang theinak a pek. Hi hmuahhmuah a petu cu Thlarau pakhat lawng a si. Amah ih duh vekin laksawng dangdang kha pumpak hnenah a pek fingfing. Ruangpum pakhat, taksa ṭhen tampi. Khrih cu taksa ruangpum bangtuk a si. Taksa ruangpum cu pakhat asinain taksa ṭhen cu tampi an um. Cubangtukin kannih khal hi Judah mi le Jentail mi, miluat le sal tiin um hman nungla, kan zate hin cuih ruangpum pakhat sungah cun Thlarau pakhat ih baptisma lami kan si ih kan zate hin cuih Thlarau pakhat cu in tlang dingah tuahmi kan si. Ruangpum hi taksa ṭhen pakhat lawng a si lo, taksa ṭhen tampi a si. Ke in kei cu kut ka si lo hrangah ruangpum ih ta ka si lo, ti bang sehla, cuti ih a ti ruangah taksa ṭhen a si lo ngaingai ding maw? Cule hna in kei cu mit ka si lo hrangah ruangpum ih ta ka si lo, ti sehla, cuti ih a ti ruangah taksa ṭhen si loin a um ngaingai ding maw? Ruangpum hi mit va si thung bang sehla, ziangtinso thu a theih ding? Cule hna lawng si bang sehla, ziangtinso rim a hnim ding? Sikhalsehla, atuih thil umdan vek khin Pathian in taksa ṭhen dangdang cu an umnak ding hmun ciar ah amah ih duh vekin a ret a si. Ruangpum hi taksa ṭhen pakhat lawng sisehla, ruangpi a si lo ding. Asinain atuih thil umdan ahcun taksa ṭhen tampi an um nain ruangpum cu pakhat lawng a si. Curuangah mit in nang cu ka lo ṭul lo, tiah kut kha a ti thei lo ding. Cule lu in ke khal kha ka lo ṭul lo, tiah a ti thei ve lo ding. Thungai ti ahcun kan ruangpum ih taksa ṭhen ṭawnṭai bik hman um loin kan cang thei hrimhrim lo a si. A thupi lem lo kan timi taksa ṭhen kha ralring deuh in kan tuamhlawm ih kan ruangpi par ih a mawi lem lomi taksa ṭhen kha ṭha deuh in kan thuam ṭheu a si. Kan taksa par ih zoh a mawi deuhmi cu thawm rero a ṭul lo. Cawimawinak a sam bikmi taksa ṭhen in cawimawinak a ngah cuangnak dingah Pathian in kan ruangpum cu a remkhawm a si. Cuticun ruangpum parah ṭhenṭhek awknak zianghman a um lo. Taksa ṭhen pakhat le pakhat parah zawnruahnak an nei sawn a si. Taksa ṭhen pakhat a tuar ahcun taksa ṭhen dang khal in a tuarpi ve. Taksa ṭhen pakhat sunlawihnak a ngah ahcun a dang tla in an lungawipi ve a si. Nan zate in Khrih ruangpi nan si ih pumkhat ciar in a taksa ṭhen nan si fingfing. Cu hrangah Pathian in kawhhran sungah minung cu an sinak dinhmun ciar ah a ret. A hmaisa bik ah a tirhthlah pawl a ret. A pahnihnak ah profet pawl, a pathumnak ah zirhtu pawl, cule mangbangza tuahtu pawl, a sangtu ah damter theinak pek a simi pawl, asilole midang bawm theinak pek a simi pawl, asilole mi hoha thiamnak pek a simi pawl, asilole theih lo ṭong in ṭong theinak pek a simi pawl an si. An zate in tirhthlah an si ṭheh lo, profet khal an si ṭheh lo, zirhtu khal an si ṭheh lo, mangbangza tuahtu an si ṭheh lo, natnak damtertu khal an si ṭheh lo, theih lo ṭong ih ṭongtu khal an si ṭheh lo ih, cuti ih ṭongmi a lettu khal an si ṭheh lo. Cuti si ruangah a thupi deuhmi laksawng pawl kha ngah tum sawn aw. Cule hi pawl hnakih a ṭha bik miangmo ka lo hmuh ding. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.